10 anak artis yang memiliki suara emas calon penyanyi hebat masa depan. Pepatah menyebut buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Darah seni orang tuanya mengalir deras dalam diri sederet anak artis ini. Kebanyakan dari mereka adalah anak dari musisi dan penyanyi top tanah air. Satu, Rizky Febian. Putra komedian Sule Rizky Febian mampu membuktikan kesuksesan di dunia tarik suara. Ia juga mampu menunjukkan bakatnya sebagai seorang solois yang mampu bersaing di kancah belantika musik Indonesia. Lantun lagu Kesempurnaan Cinta ini pun sukses menjadi salah satu penyanyi populer tanah air. 2. Aryan H. Amora Lemos. Putri diva Indonesia Krisdayanti dan pengusaha Raul Lemos, Amora Lemos, sudah membuktikan suara emasnya. Belum lama ini Amora juga merilis lagu berjudul Reckless. Dalam lagu ini suara Amora begitu merdu dan sangat enak didengar. Ia pun digadang-gadang bakal menjadi penerus sang bunda. 3. Stefani Putri. Stefani Putri adalah putri dari Titi DJ. Memiliki ibu yang merupakan seorang diva pop Indonesia. Tak heran kalau Stefani juga memiliki bakat luar biasa di bidang musik. Ia bahkan sudah go internasional lewat lagunya I Love You 3000. 4. Gita Gutawa. Memiliki seorang ayah komposer ternama, Erwin Gutawa. Membuat Gita Gutawa sudah sangat akrab dengan musik sejak belia. Bahkan Gita Gutawa juga dikenal sebagai penyanyi yang mampu bernyanyi dengan nada tinggi. Karirnya di belantika musik Indonesia juga awet hingga sekarang. 5. Aurel Hermansyah. Kiprah Krisdayanti di dunia musik Indonesia sudah tak perlu diragukan lagi. Diva pop Indonesia ini mewariskan bakat bernyanyinya kepada anak-anaknya. Selain Amora, Aurel Hermansyah yang merupakan putri sulungnya dengan Anang Hermansyah juga punya bakat bernyanyi yang luar biasa. 6. Naura Ayu. Naura Ayu adalah salah satu penyanyi muda berbakat di Indonesia. Merintis karir sejak masih anak-anak. Rupanya mengantarkan Naura kesuksesan seperti yang dirasakan saat ini. Naura adalah anak dari penyanyi Riafinola Ivanisari atau yang lebih dikenal dengan nama Nola B3. 7. Alia Masaid. Alia Masaid ternyata mewariskan suara emasnya dari sang ibu, Reza Artamevia. Kini Alia sukses jadi penyanyi muda yang cukup terkenal. 8. Kevin Aprilio. Jago bermain alat musik hingga membuat lagu, tak heran karena Kevin Aprilio adalah anak dari musisi terkenal Indonesia, Adie MS dan Memes. 9. Devano Danendra. Putra pedangdut Iis Dahlia, Devano Danendra, mengikuti jejak sang ibu dengan menjadi seorang penyanyi. Ia bahkan sudah cukup banyak mengeluarkan single, bedanya Devano bukan penyanyi dangdut. 10. Eva Celia. Eva Celia adalah putri dari pasangan Sophia Lajuba dan musisi Indra Lesmana. Tak hanya cantik, Eva Celia juga memiliki suara emas yang memukau banyak orang. Bahkan Eva Celia kini menjadi salah satu penyanyi muda yang sangat digandrungi.